Ni vona loko DJ Msocho n'wana madala se va mi nyikinyana movha leya mara mi swi vonile na n'wina loko na lweyi Khoseti a file mhaka timovha leti ta ku nyikiwa. DJ Msocho se a nyikiwe movha ximovhani xin'wanyana ni swi golf mani yo liya va nga mi nyika. Hi loko na lweyi he Dio futhi ni mi vona a yi posta leyi refuwa refuwa yi bonga bonga ya ka le pa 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 va bvuruphaza wa swi vona n'wana madala. Mani swi vona leyi yini mhaka leyi n'wana Msocho DJ Msocho a lava ku mi luza na yena a za nga tshika kuma sibeni sa a fa hi timovha leti ta ku nyikiwa. Hi ti vonaka na n'wina manje u leyini a wu na rito swi vona swo kahle kahle ka kuma information swo kahle kahle hi nga tekeli swilo swa ku hi nyikiwa n'wana madala ma a wu swi voni na va DJ va Diouf na masiva la ku khendle hi va lokona la hi va lokona loyi hi va DJ Msocho. Ah, wa vona ku ndzeni n'wina a mu twi n'wina kahle kahle. Mani. Papa, a ku na munhu loyi a loyiwaka hi munhu, munhu wo fa hi nkama wakwe. Khoseti ku yo fika nkama a fa handle ka ku nyikiwa movha. Khoseti a nyikiwa nchumu, a nyikiwa timali, a nyikiwa hinkwaswo. Se ki munhu a loko a za a nyikiwa nchumu xa ku voniwa hi vanhu xa ku n'wi twisa vusiwana la yena a suka vusiwanini, u sungula ku khulumela ye loyi a nyikiwe movha a ta dlawa hi Khoseti, loyi a nyikiwe movha a ta dlawa hi Diouf. A ni ta ku Diouf i para supplier va mani, i para pfuna va mani. A mi lavi va artist lava nga nyikiwi movha na kivo va artist. A nga pfuni na hina or a nga pfuni na n'wina n'wina madala or a nga pfuni vanhu van'wanyana n'wi pfuna vo DJ Msocho ntsena. Diouf wehe, u kha ngu pfuna hi Diouf wena. Eh? U kha ngu pfuna hi Diouf. O ku za ni pfuna mi kula ku mi ni mi pfuna ku sungula. A kha ka ya mpfuna mpfuna ka ma business ya yena. Porque loko na chaya la aka ya Diouf leya. Ya chaya timhaka ta a kulisa business la yena. Swa yena swi famba. A ta a swi vona swa ku Khoseti a mi pfunile ni na wa kula ka mpfuna. I mean Msocho a mi pfunile. Kula ka mpfuna ni yena. Loko swa ku Diouf a endle kahle swo ka teka movha a nyika DJ Msocho swo ka a wu loli leyi a nga la ku dlaya a wu loli leyi. Alifo loko se a nga swi tivi ku driver ya fa lunghile. Handle ka movha nje Msocho. U lini? Handle ka ku ve na movha lowuya wa ku nyika Diouf. A ta fa luya. Hana kanjhani a ta hanya kana vutomi byo ka ri boti luya ta fa. A mara n'wina madeveloper swa ku swi i swilo swa kahle leswiya swo kahle a fanele ku vhela DJ Msocho a yi teka movha leyi a le ka lowu yena u ta yi teka movha leyi a n'wi la yi jikisa n'wina madela. Mu lava yini kahle kahle ka munhu n'we? Mu lava leswaku munhu a tswariwa vusiwanini a fela vusiwanini? Nompodi ku na vanhu lava mi vekelaka tihlo leswaku munhu loyi i khale a xaniseka hi ha mi pfuna. Mina ni to teka vhela movha. Wa swi twa? Hambi loko no va ni sikwente no timovha tingaki loko munhu a ni nyika movha ni ta teka hambi i bazi linene ni nga teka a ku na leswaku swo ni nada swoho leswi. Oh lava swa ku wena kahle kahle hambi u swi vona swo kahle kahle leswi kahle kahle va lava ku tirhenga ta mina vo teka tinjombo ta mina la kahle kahle u vona swi movha leyi movha ya ku bola n'wina madala u vonile i bolile i gugile kahle kahle lava swi movha leyi kahle kahle Diouf a na famba hi vona ni movha tin'wana ta nyuwani lava swo kahle kahle ka mi nyika kahle kahle hi ku rirhandzu ka lava khipa a movha ya nyuwani leyi fanele ti a ti khipaka a ma internet hi ti vonaka yini not a khipa movha ya ku bola ku fana njhe liya n'wina madala u vona hi vona kahle kahle leswiyani nge i xifula xi yaku xi ya xa diliza a munhu wa ka Khosa n'wina madala xa diliza muntu a ni bali Khosa luya ni kha ni bala Khosa DJ ku DJ na yena i Khosa wa vona. Wehe va ku nyike nchumu wehe ni ku vone na foni a wu yo xava ni ku vone ni xikhwama xa YouTube a wu yo xava why va nga ku furi hi swona sweswiya hi ku no swona sweswiya u yo nyikiwa se ku lava ku munhu a ku nyikela leswi wo swi lavaka ku a nyika mun'wana munhu. Leswi nga na swona mi swi kumeka malela madara i premium wa litwa premium i premium hayi nchumu xa ku kahle kahle xa ku kahle kahle xa ku xi nyikiwa hi munhu mune a wu khetiwi wa vona leswi a nchumu xa ku kahle kahle ho khetiwa n'wana madala wa vona nchumu xa kahle kahle ho xi wina i premium n'wana madala leswi nga na xona vanyingi va nga na swona lela n'wana madala vanyingi va nga na swona swa makanali leswi mi vonaka la Mozambique lani mara a va na swona leswi nga na xona mina why va nga na xona. Why va nga na xona vona lava swo kahle kahle vona i vanhu lava swa ngo nyikiwa mani na mani lexi a yo nyikiwa n'wana madala i prem n'wana madala wona swa n'wini a xa mani na mani. Loko wena vo ku nyika movha wa swi va YouTube vo ku nyika movha va ta va ku sususiwanini eh se a u driver movha ya wena fa ku na timovha leti xaviwaka magaraji a xava nyamuntlha movha lexa munhu a file a huma garaji a chayisiwa. Ha leswaku nkarhi wun'wanyana o dlayiwa hi vinyi va garaji loyi ntamu wa yena ni nga fika wa swi vona ni wena ku loko va ku nyike lexi xa prem ya wena va nga ku nyika xo lexo i nkarhi wa wu nga fika ka lava van'wanyana nga khale va tirhela va YouTube ni yena loyi wa ku endla loyi loyi DJ Msosa a swi kuwanekile malembe ya ku leha swinyingi sweswi va nga swi daya yena ntsena va nyikela movha ku na maparaka nyikiwa movha embhoyeni boyele nyanga wa ya nga fanga maparaka. Ah, lava swo Dave se Dave a tikiti njhongo swo maparati a hlupheka za ya fa a nga kumi mali hi mhaka swo kahle kahle wa vona. Lexi nga sala a la misaveni hinkwerhu hi ku nyikana hambi hi movha lowu yaka wa wa xava u fika u negosiyara ni n'winyi wa movha u endla na mali yo karhi lava xilo xo karhi u negosiyara muxava mu xavelana mu nyikana i teka i Pick n Pay wa twisisa. A ku na munhu loyi a kumaka minchumu a ku tswariwanga, a ku na munhu a tswariwaka ni movha ndzeni ka mhani wakwe. A ta movha yi fanele yi huma ka munhu wa wa tivi swa ku deal wa ku endla deal u fanele mina ni munghana wa yena kumbe misisi nga munghana wakwe a mi vona swa ku eba misisi nga leswaku kumbe xona a teka movha mi nyika i nandzu munhu wu nga kona laha phakathi u kha u endla yini u nyika munhu wo kala ku nga loyi mu famba mi lumbeta vanhu ku loyela ke vanhu va loyi ku pfuna vanhu. Ha ma ki nga hlamali n'wana loko ku se hi khuluma se ti humelela timhaka a hi cuke swi ta endleka yini wa tshika. We u ka u nga loyeki wehe u kha ku nyikela yini u kha ku nyikela yini? Ah, mina eh wena u kala ku nga loyeki u kha ku nyikela yini u kha ku lumbeta vanhu lava nyikaka swilo vanhu mu ku va loya. A swi hlamalisa n'wana madala, a swi lava kahle kahle wa vona ku lava ku za hi nyikela pari za hi voneka swo kahle kahle hi na mhaka ni vanhu n'wana madala wa vona. Hayi mani nga nyimani ku fa tshama na misola vanhu lava endlaka ku cinca tikweni a ta vanhu lava tisaka ku cinca ka tiko n'wi busy na vona leswaku va hehla leswaku va nga ha pfuni vanhu. Hayi va nga va nga pfuni vanhu n'wana madala nge nge hi sungula ku swi vona wa vona. Para DJ Msosa va mi nyika yini ku ya hi wehe? A va mi nyiki ntirho n'wana madala. A hi nge i para va mi nyika bakiti ya macimba ku nga ta tsaka leswaku he Msosa va mi nyike macimba. A ntirho n'wana madala lava mi nyika ntirho va mi holela a xava movha. Msosa sweswi a ya ka ya chaya ka Diouf kumbe ku barake ka Diouf kumbe i presa Diouf u tirha sweswiya a yi para sa mi holela yena kusani se chaka. A mi holela hi mali n'wana madala. Eh, a movha njhani mahali mali. Hayi wa vona n'wana madala, hayi n'wana madala movha ngi mhaka yin'wanyana ya ku karhata ngopfu. Yingisela va Diouf lava va tshiki va mulato mchangani va tshiki loyi a swi kotaka a nyike ya problema leyo a nkingha yo va ka n'wina hileswaku a mu swi lavi swilo swi nyikiwa munhu un'wana mu swi lavi hinkwaswo swi nyikiwa n'wina loko a vo nyika u ta hweni ndzhaku hi ku hlekelela manje ku a va nyikanga wena va nyike mun'wanyana. Ha mina a ni nga ta teka movha luya, mina a ni nga ta teka movha luya. Driver movha u lava ku teka njhani ka swi driver movha? Mani. Wehe a wu swi tivi ku xofera movha. Ah, n'wana madala mina na mali ngopfu swa ku ni nga xava movha ni ke ka nkarhi sweswi mina ni focus ka mabusiness n'wana madala ni focus nga chaka. Or wanita ndoda. Mali ko. Ya ni ku mina ni focus nga chaka ni focus ka mabusiness n'wana madala n'wana madala. A business leyi wo nga focus ka loho li fana na msocha a focus ka business hi ku a ku chayi business a ta ku chaya ka yena ku eka mi nyika ku lavisanisa matimu va mi nyika movha i business vele lela msocha liya kasi business u la ku tivela ka wena ntsena. I la ku holeliwa movha, i la ku holeliwa movha. Wani. I la ku holeliwa movha n'wana madala. Munhu a swi endlaka i negosi ra yena. La ku holeliwa movha n'wana madala u li i business la ku holeliwa movha. Eh, loko a yi holeliwe xitimela u ta gama se u kala ku xi fambisa kwihi leswi a mi ta khuluma swona. I ta mi nghenisela yini DJ Msocha movha n'wana madala loko xi to mi humesela u no xi tlhela xi mi teka ni vutomi la yena ku fana ni Khoseti a nga teka vutomi la yena ni mhaka ta movha wa vona. A ta nga ta tapa mi lava ku vona va-artist va famba hi milenge la ka Gaza la siku ni siku la misaveni. Eh. Mu lava ku vona va muzi va va-artist va famba hi milenge mi ta hlekelela swa ku va-artist va misaveni swisiwana. Tekani mali mama n'wana madala tekani mali ey n'we byela vapromotori swa ku a va teki mali va nyika va-artist va-artist va ta ti endlela voxe u nga tshiki u fika ni xikorokoro u fika ni xilo xi nga ta mi nyika munhu xi dlaya vutomi la yena u gama ku wena kahle kahle wa mu holela mi nga yi tlangeni hina. A hanya nga fi la misaveni ke. Empara munhu a hanya nga fi. Hayi n'wana madala, hayi n'wana madala n'we endli leswaku u pasisa ku fa n'wana madala njhe swo kahle kahle vanhu va fika ni swihiwa swa swi nga li boxa swo fana na DJ Msocha a nga ka problema yikulu ka nkarhi wa sweswi i timhaka ta diwo. Vanhu la misaveni lava nga fa siku ni siku mi khuluma ku biha hi vanhu vanhu vanyingi va va Michael Jackson va file va mani mani va file i nyamutlha ka ha fa ti-artist kwalani Joni ku fe ntombi yin'wanyana tolo leyi nga le tolweni valeni se a yo va munhu va Diouf. A yi khuluma hi Diouf, hi khuluma hi DJ Msocha na Diouf ka nkarhi wa sweswi wa va a yi khulumi munhu loyi a nga haleni Afrika Dzonga. Siketi Diouf a nyikela movha kumbe a lava ku nyikela vhinto wa movha kumbe a lava ku nyikela movha yi nga vangheni ndhawu ka swo leswo swi dlaya yena a nga nyikela movha luya swi dle swi costa vutomi la yena DJ Msocha loko a fa ku fa yena nga nyikiwa ku fi n'wini. Musi u vetela vanhu lava nyikaku a wu nyiki nchumu. Mu khuluma ku vava hi vanhu lava khulumaka ku ya tsaka vanhu, n'wa mi khulumi nchumu. Monde mi tama no rhuketela vanhu lava pfunaka, n'wa mi pfuni nchumu. Oh, na ku twa ku madogo dyo fa pfuna hi sweswi swa ka a pfuna laka a le ku pfuna vhele a nga tinyimiselanga ku a rhumela a swa ku ra mudliwa or a mali tinyoka para a dlaya DJ Msocha hi ku DJ Msocha na mhaka na yena hina wa vona swilo swa bong wa vona one le le n'wana madala la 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 U twi kahle mhana swoho leswi valaka swona loyi a nga mi nyikanga nyoka a mi nyike movha tshika no rhuketela vanhu. Nongo loko a mu nyika hi swi swa kahle a nga mu nyikanga hi swo kahle swa vuloyi ya bonga loko a li vuloyi hi ta tshama na hi khuluma hi ta tshama na hi khuluma na nkarhi sweswi hi mu cuvukile fundi swo kahle kahle loko a li vuloyi hi ta khuluma swo kahle kahle diofu mudlayi. Loko a ri a va yisela va pfunaka lava to pfuna van'wanyani para mi ta wondza n'wina. Mani hi ku va vutani munhu loyi a timovha leti va nyikaka van'wanyana ti ta ka n'wihi hi ku nga ta swona swa munhu loyi a pfunile luya loko ka ha pfuniwa un'wana munhu a mi tsaki hi swona leswi. Hina jealous n'wina madala hi endla mali siku ni siku na madala yo khuluma loko hi vona swilo. Jealousy, u na jealousy, why jealousy ka un'wana ku nga nyikiwa? U nyikiwe Khoseti movha yakhe. Kasi hi mhaka ku a ri va hanya hi kala ku tsundzuka Khoseti. Hambi hi misava yi nga hanya kala ku tsundzuka. A ni na jealous n'wina madala. Hawa wewe u na jealousy wewe u jealousela DJ Msosa. U jealousela swa ku Msosa. Ah. Loko a nyikiwe mfana ku ta fambisa yena. A tlhela ku n'wi bongela swa ku teka tona Diofu ka teka movha nyika DJ Msosa. U pfune ko va nga pfuna kona. Wa n'wi byela swa ku Diofu wa loya. A loya swa ku Diofu. Ah, n'wina madala a la se mali a khuluma loko se yi khuluma laha se yi na jealous n'wina madala mi nga endleni. Wena u nga na toho u na xisiwana a ta yo fana swona pfuna vusiwana we u pfune yini. Yes. Yeah, ah, okay, a nge khulumi n'wina madala mara wa a yo a yo angula ku swa hlamarisa wa. Vutisa vanhu a namuntlha loko mina ni khuluma na wena ni tlanga na wena loko ni ya ni ya fa ni dlayiwe hi wena ku na munhu a pfunaka ku nyika van'wanyana a dlayiwe hi loyi a nga nyikela Khoseta a dlayiwe hi loyi a nga mi nyika movha hala dlayiwe hi chapati hala dlayiwe hi loyi a nga mi nyika movha a vanhu lavo tshamela ku dlayiwa ntsena va na siku la ku fa vo vanhu ku ri munhu a ya destiny ku na siku la yena ku gama. Ah, ayo ah mara no n'wina madala u tshama u yi cuvuka mhaka leyi kahle kahle swa kahle kahle ku endleka yini n'wina madala wa vona. Ni nga na lola u tama mi jelasela ti-artist mi jelasela vanhu a ti-impresario la Mozambique vanhu lava pfunaka van'wani vanhu mi la u tshama mi vona vanhu va xaniseka siku ni siku hi mhaka. Oh, la salute n'wina madala. A wu nga koni la u vutisa leswaku u yini fambisi wa hanya u yo na ku vona ximovhani ka mutsotsi wa mi xavela ximovhani se wa fona la he vona mutsotsi wa ka mi nyika ximovhani vona mi nyika lexi i nyiko movha. Ah, yo chavisa mudemu Joseph a ri ka problem nga ndzika na na wa vutomi na lika li kumeka li karhi exikhundleni la makhorhini a njhe loko kona la. Loko va ta va ta nyika munhu a va nyiki un'wana munhu i swi byela mavoko va fa munhu swi tiva ya ku ri va vona ku. Eh? Loko va ta va ta nyika wena yala masi loko va nyika mun'wana munhu hi nga ringani ku swi byela mavoko swa ku tiko la hina la hluvuka ku hluvuka ka tiko sweswiya yamle ta nyikiwa movha ta swo swi kahle tikweni. Ah, na ku twa n'wina madala loko swi bela mavoko n'wina madala mana mina swi beli mavoko n'wina madala ene swa ku na na jealous nkingha wa vona na mina swi beli mavoko ni va va musocha va le ka risk. Wo va ni jealous wo jealousela musocha wehe u ni jealousela mhaka a ku voni leyi. Ah, njhe se musocha. U jealousela Diofu swa ku a nyikele movha ka mun'wanyana i nga ni va nyike wehe. Hayi a ni nga ta teka mina. A ni nga ta teka mina n'wina madala a ni nga ta teka mina. A ni nga ta teka loko u tshika u nyika mina Diofu a ni nga ta teka mina. A wu nga ta hi byela njhe swona swa ku va ku nyike movha ku dane ku mi tshama mi khuluma ku vava hi vona. Hayi n'wina madala hayi n'wina madala. Mi nga endleni leswi a munhu mi rhukele rizini swa ku a rizini ya munhu va ku rhukeleni. Hayi mu rhuka n'wina madala a para bench ka DJ para bench swi swa kahle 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 mara naneke la ka tivonela ku nyi leyi a nge ki nyoka kahle kahle yi ngoti kahle kahle mutini ka yena va i ta diliza. Movha siku ni siku a ku za va nyika movha ku na lexi nga tirha swoho va za va nyika movha se ku ta ku tuka na ntombo ya munhu swa ka yi weli ka wena. Okay, salute n'wina madala.